Dari di 007, kalau cinto bagi nyanyi pantun Mary, kato bajawek gayuang basambuik, di sinan bana katibonyo, dek ulah sayang, dek ulah cinto, lah jauah bajalan dakek baturuik, itu bana pasan darinyo. Tujuah. Dari Tambangan, Padang Panjang di rombongan ado Pacah Mani bakawan-kawan, silakan marapek samo ka dalam duduak kito. Kalau kito sampai duduak sanang kodo bangku dalam masih banyak nan kosong. Selamat bagurau samalam suntuak. Lanjut Mary dari 007. Iwan Epa di rombongan dari Tambangan Padang Panjang, selamat datang. Dari ni Apak Guru, kalau carito agak gini bunyi pantun Inel, kato bajawek gayuang. Boy, kalau tipak di Apak Guru, tabunyo tabu itam, makonyo banyak urang katuju. Bapak lah Inel tantang itu. Pasal dari digantian mintak putuih, di rombongan Apak Guru bakawan-kawan. Ya, sakali lai, Bang Eva, rombongan dari Tambangan Padang Panjang, selamat datang, selamat bagurau, samalam suntuak. Indak Pak Guru sajo nan ampo, nan baju kuniang ko ampo pulo, pasan darinyo Pak Guru gantian nak putuih. Oh, pasan dari Apak Guru. Nampaknyo manjawek pantun Inal cako, tapi dah pono manyampaikan pasan ka muko. Kalau cinto agak kini tasambil lai, tatakok dengan iyo Inal malam kini. Kalau indak diulah Inal nan barinang di siko, ndak mungkin badan Pak Guru sampai kamari, pasannyo. Iyo dah, Ayah Kiambang. Bito pulo Mak Datuak Layang, silakan marapek samo ka dalam duduak kito, sabalun bagurau samalam suntuak. Dari rombongan Tambangan Padang Panjang, pacah mani Bang Epa bakawan-kawan, ucapan bagurau samalam suntuak, salam-salam ka nan basamo, manampang di ija lagu neko. Sungguah pun kito baru bakudian, namo kikeknyo di sinan juo. Cuma saketek pasan, takaduluan Bang Epa dek Damalin Mudo, pasan darinyo Bang Epa, Tambangan Padang Panjang. Iyo, masuak pulo SMS Bang Epa Tambangan ka HP-nyo Damalin Mudo. Kalau tidak dibaco, iyo. Indak di Inal nan barendang di siko, ndak mungkin Bang Epa sampai kamari, keceknyo. Itu bunyi SMS-nyo ka HP Damalin Mudo, eh. Lanjut. Iyo, Bang Sitangkuak, Putra Hendra Jeromongan. Iyo, sabanta. Dari Bang Sitangkuak Aia Putiah, Bang Fitra, Putra Hendra Jeromongan, bakawan-kawan, sapanjang lagu iko manumpang di jinjang. Tarumpang salam pulo ka nan basamo, sungguah pun kito badulu bakudianan. Lanjut lagu dipapanjang. Damalin Mudo, danga malam ko, buliah nak kini dijawek pasan. Oi, manyabuik Bang Epa mancaliak ambo, kato ka nan lain, oi, paratian. Oh, kini. Darinyo Ayah Kiambang, sidang di Mak Datuak Layang, papanjang lagi ka manumpang pulo di jinjang, ucapan bagurau samalam suntuak, salam-salam ka nan basamo. Cuma nan heran nan marusuah dek Ayah Kiambang mancaliak Damalin Mudo malam kini. Sudahlah duduak di sisi, nan tibo sanjo pulo, mambukak lapiak Damalin Mudo di siko. Tanyo darinyo Ayah Kiambang. Oh, sabanta. Dari Damalin Mudo, kalau cinto kakinyo tanyo dari Ayah Kiambang, kato bajawek gayuang basambuik. Kok nak tahu juo Ayah Kiambang, jan ka Damalin Mudo tanyokan, kabake Wati Mama Sikamba tolong tanyo, jam bara Damalin Mudo tibo di siko, keceknyo. Itu sangat kami ni masih berada di luar, silakan marapek samo ka dalam duduak kito, eh. Oh. Ayo, ciek lai tambahan pasan nan kurang untuaknyo Ayah Kiambang. Kalau tipak Damalin Mudo dari pagi di siko. Kalau mambarasiahan laman cako, iyo Damalin Mudo jo Mama Sikamba, keceknyo. Bapahamlah Ayah Kiambang tantang itu. Ayah. Ayah. Kalau tipak Damalin Mudo ka dibaco Ayah Kiambang, jam 5 lah tibo di siko, eh. Malaki urang datang, kami marambah-rambah sarok laman baduo, pasan dari Wati. Iyo, manambah-nambah sarok laman kami baduo, keceknyo. Oh, darinyo Ayah Kiambang, saketek pasan kabake nyo Wati Mama Sikamba, agak-agak lah bakato, sabab malam itu, caliak tukang parkir lah manangih di lua, dek mandanga pasan Mama Sikamba nan sabanta ko, pasan dari Ayah Kiambang. Oh, dari Damalin Mudo. Iyo, heran ambo mancaliak Ayah Kiambang ko. Sabab dari dulu ndak ado barubah-rubah doh. Umua nan lai batambah, tapi pacimburunyo tetap bantuak itu juo. Pasan dari Damalin Mudo, eh. Tapi nyo sana boleh sabalun kito putar, ya, kok baliang-baliang. Dek Ayah Kiambang, lai ka siko, oi nan pamenan, Karang Tanjuang Ari. Di siko ati mako taibo, dek urang lain awak pabilo. Di siko ati mako taibo, dek urang lain awak pabilo. Oh, sabanta. Oh, darinyo Bang Zul, rombongan dari Siteko Aia Putiah bakawan-kawan, papanjang lagu niko sabalun diputa lengkok baliang-baliang. Baa pulo agak ginyo kalau Elah malindangkan lagu niko, tolong Elah. Darinyo Pacamani, saketek pasan ka lakinyo Damalin Mudo, agak gugup Bang Bang Epa tibo di siko malam kini, baa agak agiahnyo ko Da Malin Mudo. Tolong dek Da Malin Mudo salasaikan malam kini. Pasan dari Bang Epa. Om, sabanta, sabalun Ella manikam, dari Da Malin Mudo, kato bajawek gayuang basambuik. Kalau tipak Bang Epa ka dikatokan, cemburu indak cemburu, tapi atinyo badatak mancaliak Inel jo Da Malin Mudo, raso-raso ka iyo, raso-raso ka malapeh Bang Epa malam kini, keceknyo. Tikam dek Ella, kandak darinyo Bang Zo. Iyo, sabanta. Darinyo Bang Zul, kalau cinto lagi ni bunyi pantun Ella, tasabuik di iyo, tatakok di lain. Dek ulah palapeh taragak kabake Ella, makonyo Bang Zul tibo di siko. Tolong sampaikan mano dek Ella ka gunjainyo. Pasan darinyo Bang Zul. Danga dek Bang Zul, oi malam iko dari Sitangguang kan lai tibo. Oi dek lah lamo Bang Zul indak basuo, batambah gagah tampak dek ambo. Iyolah, lah panjang pulo lagu iko, saketek kito bari bacacah, banyak kito bari bumpuak, ati gajah samo dilapah, itu mau samo dicacah. Kito lagi kandak saketek surang.